janvier 1988, départ pour Mbanza Kongo. Après le petit culte, il est 5h58, nous allons nous rendre à l'aéroport. PPRS. 8h02, bientôt l'atterrissage du Havre. Ce sera l'atterrissage à l'ancien centre Salvador. Oui. Le roi du Congo. La culture. On voit un peu l'aspect, le relief de cette contrée historique. Voilà. Son Éminence, Mbanza Kongo. C'est vraiment la piste. Mbanza Kongo. Nzaba, nza mambu ma nza yayi, kinga madi zulu. Osi lwa Nzambi olokane, olokane, o Nzambi ke kunanga ko. Tula matondo ye nki tulenda vova, kadi mawonso mena yeto ku nsi a ntangu matukanga kwa ngeye Tata Nzambi. Wavanga muntu mu kifwani-fwani kia nge kibeni, wantula va nza mpasi kakusadila, mpasi kakuzaya. Tata, tukutondele, tukele mu fuku dia mvimba nge kezi ntanini mu beto. Katu die fuku tuveni e kia. Tulombelenge kuna Luanda. Ngeye utuneti muna nzila, twizidi muna makina tunwa mu ngangu za muntu. Kiavangulwa mpe mu ngangu za muntu, twizidi muna zulu e zulu. Wizi kutukulumuna ku Mbanza ya Kongo. Tata, nki tulenda vova? Viva, viva, viva Espérance Centenaire! Mbanza Kongo, viva! Mana katusisila, bo twasimba mo makolele, kadi mvula 10 zilu zidikala. I dina, e nkembo ke mia nsosa ko. E beto ku Cabinda. E beto ku Luanda. E beto mu Mbanza Kongo. Bana za mangudi a bana. Bonso na tuwidi kwa baba président inspecteur. Bon. Mwene ye wala ya tsilwa. Buna, bebe tuzaye mama. Longe kwa mama tukana. Nkaka jimati. Ye Mwanda Velela. Muito obrigado. Ntangu fwene, ntangu fwene. Ingeta, kiki fulu toka. Ndiau dina, papa Mfumu a Ndombe usilwa diaka. Ika tutoma kubama kibeni ya. Voilà. Kadi andi papa nsangu zenzo kwa vo. Kuna aéroport baleleka nge, wa kuti masevelo, wa papa Ketiko, wa Lubonga, wa unu, papa usidi kwani. Peleko vo, anesu na luwidi kala, muna ngolo. Mazono, tukwenda kuna aéroport. Luwa, tuwizana. Ka tulenda kweto seve. Baba, baba. Allez. Mbanza Kongo ye! Mbanza Kongo ye! Espérance Centenaire. Bamama, batata, ku Mbanza Kongo. Yateka dia vova, lumbu kina ilwaka ku mbanza yi le 20 mars 1975. Muna 1931, mono yalwaka ku mbanza yiyi. Ye nzeyi dia toma vova, mbonana twamonana ye nduna wa bokolongo vo Ntotela. Bamama ye batata, kwa konso diambu ye ntangu ani. Bilumbu biabingi biviokele, kizi kulutala diaka ko. Mu kinitu kansi mu kimwanda, e bwe, ka lukezi kumbona ko. Mu kimwanda ka lukezi kumbona ko. Mu nitu mpasi, kadi mpasi mu kwiza, mu nzila. Kansi nkama mvulu mu kimosi kia nlenda. Wunu kiaki ngizi tubuka diaka ku Mbanza Kongo. Kieleka ngina ye kiese kiakingi mu kwiza kululwakila. Nsatu zazingi, kadi beno ankufi lwena. Beno ankufi kibeni lwena, ndende katuka kuna muna 10 heures, kwiza lwaka mu 3 heures kingandi, ndende lwaka mu ku Mbanza Kongo. Kansi ka tulendi kwizila nzila yo ko, tufwete kwenda kuna Luanda. Bobo kuna Luanda tutukidi. Tuka le 29 décembre yalwakila ku Luanda. Buna konso bu luwidi, ntezele zieta ku Huambo. Ngele mona nkangu uzingilanga kuna. Tutezele zieta ku Cabinda. E bubu ngizi lwaka ku Mbanza Kongo. Mfwete vaika ngienda diaka ku Uíge. Mfwete kwenda diaka ku Soyo. Mfwete kwenda diaka mu ndambu ye ndambu. Ntangu ya fiuma yina yami kansi. C'est vrai, mu 1931, Mbanza Kongo, gatela dinene diakala kieleka. Kansi ntangu yina nswaswani. Wunu kiaki ngieka muna mvulu sambwadi. Wunu kiaki ndendele ta vo ngieka muna mvulu sambwadi. Or que ntangu antete yayizi lwaka ku mbanza yayi, yakala mu mvu 13. Parce que yawutuka muna 1918, le 22 mars. Wunu kiaki, vo Nzambi utulundidi wizi kutulwakisa muna lumbu kia wunu, Nzambi bo kazola dio vo, yambula twateka telamasa. Bonso buna bayimbididi nkunga zono kuna Luanda. Yambula twateka telamasa e dibundu dia ngunza Nzambi. Mfumu Ntotela wakala ku mbanza yayi, bu twayizi leka kuku kabateka kunzabisa ko vo mono mwana tata Simon Kimbangu. Yaleka bilumbu biole kia tatu tuzola vutuka, bizi kuntela vo, eh bien, e mfumu kia mbote twizi kusisila kadi beto si tukwenda. Kansi beno lu banani? Buna ngwa nkazi wa ndata. Ebe, ka kisonga ko yandi kansi songele mono ndo, ngita kuna zieti ye mwana Papa Simon Kimbangu. Mfumu Ntotela wamone mpasi mu ntima. Nkia lumbu lweki ku mbanza yayi? Buna ngwa nkazi wasonga vo, tulele kala bilumbu bitatu. Kansi kuvwidi kuma. Muntu mpila kuzilekisa mu mbanza yayi. Bobo wunu kwani si lukwenda mbazi, wunu wizi kunkayisa. Ka bwa mbote ko. Mpila mosi, mono i mfumu a Nzinga. E bu kena vo yandi diaka, mfumu a Nzinga, diambu dina diangana kiesi. Bamama, batata. Ku ntwala tukwenda. Ngina yeno, nkokela si twamonana. Mbazi si twamonana. Kia samedi mu nsuka si twamonana. Donc, ntangu yena yami, mono si twatoma mokena kadi mbanza yayi. Ke tukuta tuka, ka tuzeyi beto ko, kansi ku ntwala batona mazabi. Wunu kiki, fika boka. Nzambi wakubika e diambu dia yani, onso mana maga kubika, Nzambi si twamona mo, si twawa mo. Tuwizane? Donc, si twasusa ntangu mokena. Tusamba. Tata Nzambi, Mfumu eto Yezu Kristu, Tata Mwanda Velela. Nsamu mia ngeye mikwendanga bonso muna buzolele mio ngeye, kansi ka muna buzolele muntu ko. Batata twizidi yau, wonga bamwini, muna bamwini brouillard yasaka, kadi zono nga twizidi kansi wa brouillard yasaka. E bubu wunu kiaki bamwini brouillard, kinkenda kibakidi nanga si twavutuka mu kondo kwa kulumuka mbanza ya Mbanza Kongo. Or que nge Nzambi wakubika kio lumbu kiaki. Wazola kia gana nkayilu kwa beto ba bifwafwala bia bantu. Pourquoi nkanda ndombe, te ye wunu kiaki mpasi zani ka zimana ko? Nki binkondolo? Bankwa ngangu lolo, masava ulolo, kansi masava ma beto ka mayidika diambu ko. Pourquoi? Nki bitukondolo? Nzambi eto, e bu tutala mana makala mu mbanza ya Kongo. Mbado nsaka, mbado ndozi. Kansi te wunu kiaki, besi Mbanza Kongo, ka twasikamene eto ko. Lumbu kina ki usikamasa, e nkangu aku kiese kikala yeto. Kadi beno ka luvuna ko. Ku Bangola bakuzolele, Nzambi eto. Kieleka bakuzolanga. E nzola mpe ya mpivi kansi mpe, kana mpemba mpe bavwidi mfunu. Kana mpemba kavanga muntu ko. Twavangwa muna kifwanifwani kiaku. Tuwidi longi ditukidi mu nkanda aku moyo, i nkutu eto a ntete ku Mbanza Kongo. Twene vuvu ntangu yayingi si twakala mu mbanza yayi, beno batatu banlongo, si lwatuyidikila mene yeto nsatu, si lwagana luvuvamu ku nsi ya Angola, ku Mbanza Kongo mpe luvuvamu. Nza Afrika dia mvimba luvuvamu. Nza ya mvimba mpe tulombele luvuvamu na zola kwa Se ye Mwana ye Mwanda Velela. Amen. Bika twakubama twatonda e mvovo mia Se dieto wa Nzambi tu mu nkumbu a Se ye Mwana ye Mwanda Velela. Mu nkumbu a Se ye Mwana ye Mwanda Velela. Tukala muna fulu bieto, twavingila Papa kavaika. Muntu katelami ko, tukala muna fulu bieto. Résident ici. Soigne le malade. Tout Mbanza Kongo ici en Angola bouge pour venir avoir la bénédiction du chef spirituel. On se précipite. Il va être reçu par le commissaire provincial Domingos. D'abord l'accueil. C'est notre représentant en Angola. Voilà, chef représentant. Tout d'abord, c'est moi qui dois commencer. C'est avec joie que je me trouve à côté de vous pour venir purement simplement vous saluer parce que c'est vous qui dirigez la région ici. Parce que partout où je passe, je dois voir les autorités qui dirigent le pays. Toda parte onde eu passo, um caminho, uma preocupação bem claro com as autoridades que dirigem o país. Alors, rien. Também já cá estive, mesmo por nenhum. Alors, je pensais en ce moment-là, vous n'étiez pas encore né. Eu penso que talvez não tinha nascido ainda. É muito jovem ainda. Alors, je suis venu hier pour voir les fidèles et demander un peu quelle est la position de nos fidèles, comment ils se comportent vis-à-vis. Autoridades, como faço em todas as partes, para primeiramente saber qual é o comportamento da igreja, porque eu recomendo sempre que os primeiros obedientes devem ser da igreja. Em primeiro lugar, gostaria de agradecer a amabilidade do senhor representante máximo da Igreja Kimbangista, E momo wayantamana, e ngindu zame zivutukidi kuna longokele kuna Vula dia Ngombe. Kadi nkanda mina bata longokele beto kuna Vula dia Ngombe, kuku Salvador Miazangulu, primaire kuku wakala. Nano Ndonzolo, mvutu za kunziti ngeni, sambu kina kia ngeye mpasi. Mu diambu dia nki? Nzambi kakatula mwanda vela muna ngeye ko. Di kakatula utuka diaki. Kuku Salvador, yovo Kongo dia kuku, l'Afrique ya kulu. Muntu kalendi kuvuna ko, gouvernement ya wonsono, yiza kutudiasa vunu kiki. Amo kupoda mpelo, mpelo una kuna uswamina kuna jali ya. Gouvernement ya wonso mpelo diasanga zo. Mama nduna sungile sono nkanda mi basinanga ni kutu kuzi, loka uzima zari sonama. Mwanda Nzambi wakala muna ngudi na kansi, wazikwa kimoja, mu diambu dia nki? Kadi mundele Nzambi wamona vo bantu babo ibayambulisa, beto si twenda. Moko nga kalenda, kadi Nkongo nkwa ngolo. E Nkongo wagana mundele nkumbu Mputu. Muna Kikongo, o muntu ketono katuka Mputu wa ngwa ko. Sa vo muntu kutele nkutu ngudi aku mbote. Kadi beto awonso, muntu mosi kwa walimbi wa, bantu bole ka bakangula mo moko. Adam ye Eva ka bakala ngudi ko. O muntu kutele katuka Mputu wa ngwa ko. Funga kibeni o nganzila ku zuba. Diambu dia mbi akutele, mu diambu dia nki? Ukusawudi. E kuma kakusawudi, sa vo ngudi aku vo fwidi vo mpangi aku, kuni fwete kunzikila ko, kadi u Mputu. Bamindele, bu wele ku Mputu, mpata bale kadi wele ku Mputu le vwame, ka bakabanga ko. Kadi ba Mputu. Kansi bu bawiza kuku muna lutumu lwa Yesu, bezi lwaka kuku nsi yiyi. Nsi ya yingi kwandi yina. Kansi bu bayiza lwaka kuku, e nzitu mpelo bu kalwaka kaza mona diamant ye l'or, vwendi kwandi kuku la Rwanda, yandi keza kuku kwa beto. Kansi bu kiana lutumu lwa Yesu, mindele miole miatuka kuna Cameroun, batuka kuna bantu ba ngelezo, batukidi kuna, basonekene nkanda kuna Mpinda, bafidisi kuku. I bau banata nkanda. Basonekene mu ndinga ya beto kibeni, i kuma beto kutedi diaka buna ko papa dolokolo diaku, vo mwanda vela wakatuka nkatu. Nzambi di kakatula tini kimpelo ngolo kibeni, bantu babingi bafwidi ku nsi yiyi, bagondoso kwa mpelo, ye teka. Mu diambu dia nki? Ba Mputu bavwamina kuku nsi eto. Kansi Nzambi, pusi yo kwandi gana, bilumbu ti bikwa biakala kuna nima nkindu ibwidi kuku ya vita ya buta. Sidi baka bantu kuku, neti kuna Ngombe. Belonga mama Tata Nzambi kuna, e mwanda vela, wele vubwa kwa bantu bobo mora bwa Sa Yoane. Tata Simon Kimbangu wizidi. Mfumu Dielengesi wakangisa Mfumu Tata Simon Kimbangu, kafwa lufwa lwa ntu ko. Wakizembidika buna bwaganga Yuda. Yuda wayekula Yesu, wakigonda. Mfumu Dielengesi, kuna Scotland, nkombi gata diandi kuna Suède, wakigonda. Kina kabaka e pension muna 38, vo kayenda kuna gata diau, bamatoko bawidi nsangu vo, mundele una kangisa ngunza Nzambi wizidi. Buna bakota lukutakanu bamatoko, bau vo kafweti kangama. Mu diambu dia nki? Mundele una, nzila kakengi kwa beto, lembi kuna sala kuna l'Afrique. Mfumu Dielengesi kawe diambu dina, wasa kisumbila nzo ya trois étages. Wakizembidika, buna bavanga mpangi ani Yuda, diambu dia ngunza Nzambi kakangisa. I bau mpe bavuba Tata Simon Kimbangu, buna bavubula Mfumu Yesu kwa Yoane. Lungi mosi kuna Kinshasa, yasasa mariage ma muntu wa protestant, e nkento mu dibundu dia beto, mwana Diriza. Bu yamona staff ina yakala yeto kuna Vula, bayika ma pasteur, bezi kota muna nzo, yamona yatoma yangalala kibeni, mono a nkanda Nzambi mu mbandu wa beto wakubukulwa. Mfumu Yesu ye balongi bandi ka bagogi nkutu kuma bakula muna nzo a Tata Nzambi. E beto mpe mu 57, ba protestant kadi mono ta kumona purement protestant, né protestant, soulevé protestant, i bosi protestant kibeni. Kikwikilanga beni kidiaka beni diambu ko kimwi diambote ko. Kadi protestant, kasa ko ni mpumbulu sa vo file mpaka, batoma zaba e diambu. Buna bu batukula, e mfumu a nlongo bu kiza kutuwana gata dina tubokele mosi, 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 allez, yidika dibundu. Kele twakinuka muna protestant, e beno mpe lwakinuka kuna mpelo, e dibundu dia beto, una mfumu a nlongo kani kwiza kuko ve. Kansi twatunga e nzo a Nzambi ya ntete kuna Matete, i muna goisile bantu bana, muna ntuka félicitations. Kele ka lutukudi ko, muna nga kimoni baki pasteur ko. Nga kinuka nlongi. Yu, ngu dia minlongi, nga mu nkwikizi kaka. Kansi unu nganga Nzambi. Baleka bayibile nkunga, mambu mana ma mfumu a nlongo, yena kunu kana mvutu. E nsi ya beto kibeni, kansi luvuma, mu lutukondolo, mu diambu dia nki? Si luwa, e diambu dina mu kale luvuvamu. Nzambi bu katele, kukadi e nzambi za nkaka ko. Wamana kuna kadi e nzambi za nkaka, E Nzambi kalendi kukusa mpemba ko. Ntele kala vo bambuta vo muntu nungidi, mpemba kakuswanga. Bubu Zakayi, nsangu zakawidingi, mabundu mawo, mabundu ma mono kwa mfweti tanga mono, ma nzeyi mono. Protestant ye catholique, ma yawana mono buna kia wutukila ti ko. Kansi bimbundu-mbundu bia luvunu sont des commerçants. Bweza kuna gangi mabundu mankaka baka mbongo zani. Kansumba nkamene nzo a mbote. Lenda baka muntu mora toko dia mono yalanda yani. Nge u muntu, nge kufutumuna muntu. Kansi mbuta ivwende gaga, muna meso 60 makekala mbwidi, kafutumuna muna meso mame. Kalo nkatu ngajili kunlanda ko ve. Ibu ngonda simana ngiza ko mikuku muni kibakikani ma. Kansi mana mena magiza yani, mena mu nkanda wo, i mana kezi, bubu Yesu su yoka. Salvador, toma wa. I nge wawutuka mu mbanza yiyi, i nge mu ngizila mu mbanza yi. Kulumuka. Buna baganga Zakayi. Zakayi yandi mfumu, mabi a ngani biela zioningi, si vutula bio nkuntu nkumbu ya. Sa vo kasa ko nge biuma uzionanga, mavangu mana mena yaku una Nzambi ankaka, tuka mu wunu, yambula. Kadi muntu ndundu lumweni, bantu keta kuna sosi bana bavila, mpasi bavuluka. Kadi beto tu bana batekolo ba tata Simon Kimbangu. Yani Zakayi batele vo, mwana Abraham. Mono mwana Simon Kimbangu kibeni. Mono. Buna tuna beto awonsono, bana ba tata Simon Kimbangu. I bana beta kutukengila kuna. Diambu dia fimamu fia fito neto basimba siba ako bakwenda. A beto kutwa Kinshasa kuna nkembo mpila kantu kukila kuna. Sungula kukata mu nki kwenda mu. Kuna Kinshasa nkembo mina kuna. Kansi minkwikizi mina kuna. Yantikila mono kibeni. Mono kiswamanga ko. Mfumu a nlongo kina kambona ka ungyuvula, gata la kuntele gata ye nkumbu ami, ungyuvula nkia sala usala, ntele sala usalanga. Nga guitare usikanga, mono ngieta papa yako, ya mbote, ya yambula yo, tuka 47. Guitariste ya mbote, toko kuna nte guitare kwa kisalu. E kinga, mpangi a Lazaro kwa miakala kuna, Zakayi kwa miakala kuna zulu. Ka, tuka kila kankulumunina, yayika nlongi. Zakayi bu katele vo, mabi yela zioni mu bamu kwa bantu, nkumbu ngia yivutula. Mabi na bina yaku, bikuganga nge mpasi, yambula kwani. Kadi Mfumu Yesu yani vo, wunu, e mpulusu, yizidi mu gata didi, sia via lwaka kuna Yeriko kuna wakala Zakayi. Buna wunu mpulusu, mu Salvador yina. Tuku dia mambu ma Nzambi, mumu. Ovo beto tufwete wanda bantu kuna zulu, nkunga miyimbilwa kuna, mumu gata dia mwatika kwe bantu bayimbila ku zulu. Ya bamona bantu bankaka. Ya mona mfumu Kinsenda, ya mona mfumu Mfwambata, ya mona mfumu Nekaka. Bana bateka kwe bantu bayimbila nkunga ku zulu. Basabaka no nzo a unlemvo nkumbu ani Mantantu Dundulu. Baneti kuna Mputu, kamona ntangu ibutule mwana mu kalasi, mvula 50 kwani kaka, kamene ti kazaba français, Kingelezo kalende ti kio ko. Kabati ngonda tatu balongo mu nzila ziya, bele lenda sekule nkanda wu muna ndinga Kingelezo. Bangonde meso. Ndo nzo a unlemvo wafwa ye kimpofo. Bu kagane mvutu, wele kuna Nkamba kwa tata Simon Kimbangu watuma kwa Mfumu eto Yesu Kristo. Untudi e nsambu, Mfumu ndo Nzambi wamona. Ndo nzo a unlemvo mwini kibeni muna kamwini ngi ntama. E diambu dia vutule mama ndo nzo a unlemvo diadi. Yani vo, e mambu ma ngunza mvula 40 mezingilanga. Nani sika nsansa? Wavo nge ka mese mbuta. Malu kati kisula lukala yani, meso ma ndo nzo a mafwa diaka. Waza fwe ye meso ma kimpofo. Ka nsangu ko, yani kibeni tutele kale kutokela beto kuna vula. Konso lumbu kia tanu. Tufweti wa lusansu lwa mfumu nzo a unlemvo. Lumbu kia bankanga ku, bambaka, ka bakanga ma ku bawu. Kadi mwana luvila lwa ntotela kakala, banlomba kuna gata diani Lemvo. Nkumbu a gata diani Lemvo, e nkumbu ani Mantantu Dundulu kadi wa nkufukala wa unene. Baneti kuna Mputu wele ganga nkanda wu, waza fwe kimpofo, muna meso bangonda, mu diambu dia kazola yambula mambu makala yani ko. Muntu wa mu Kongo, mu ngizila, yi musi Kongo kibeni, yi mwana Kongo, yi kala ntekolo nkwa Kongo. Tuka wunu kiki, yani dikezi ku mfumu a nlongo, bantu keta kuna kulumuna kuna nti. Beto tu bana ba tata Simon Kimbangu, bantu bana bavila keza vuluza. Kana muzieta kwani kaka, kuna Kinshasa sa, bumfinga kuna Zambie tuna ivo kuna Lubumbashi. Kansi, malutumu lwa tata kuntumanga, wizi mu Kongo. E Kongo, nkuku watuka nkanda wuwu. Sambu kia mbuta muntu, zona kia ngenge mpasi. Yandi kabarika no tata Simon Kimbangu kakutula kuna Ngombe, kuna nsi ani yine. Tata Simon kena mpangi ko ve. E mfumu a nlongo lumwini bu kena ni mpangi, kuna buka vo twakala diambu dia kwenda. Tuvweni mu yimbila tuna. Kansi sisa mama beto, beto kulu wana, vwendi kwanu kansi, wizi tala e nzo kuna mbanza. Sidi mpe na, e ka papa kwe tuka, na mfoko yambula, nzo nge tala kuna mbanza. E muntu beto wonso vwendi wizi kuna mbanza, una vutuka kuna Bukavu, muna mpangi a ngeye. Kuna na Amerika kakala, wizi dia kuna nzo ani, kuna mankotolo za nzo yina. Nduna mpangi a muntu, nduna Nzambi kibeni, kadi Nzambi mu muntu. Ntangu ifwene muna kota kuna partie sociale. Muna comunicado, tuzayisi vo unu twakala banlongo, tukibieka banlongo. Batata, bamama bena ye bana, bonso basimba. Tata représentant Mateus Frisby. Una wabana ebele telama. Telama kabana furja. Tata inspecteur provincial Manuel Lula Antonio. Bena ye mbuta zikuba twadisanga, zibekela nga zau. Do ba mama selo, ba tata selo, bakengi, baozo, ba Kongo, tutelama.